Kan anu, awak buek pelabuhan gitu. Dermaga, ya? Dermaga. Duo hari tibo sinan. Babuek gulai sapadeh. Jadi, kecek urang ko, "Sia buek gulai ko," ko je. Ndak kecek awak ka urang ko. Ya. Ndak ado urang-urang ko karajonyo. Ndak, bialah awak gulai je kan. Awak makan ka awak buek gulai sapadeh ko nyo ka. Iya, iya. Sanangnyo kan. Dicaliak anggaik buek gulai sapadeh rumah tu nampak dak bantuak. Iya, lado digiliang ni mah. Lado giliang dibali. Iya. Oh, pakai bawang putiah, iya, bawang merah, iya, pakai sapadeh. Iya. Tu itu lah, tu kandih, iya, lado kan. Santan ado kan? Kunik. Santan ado, ado daun kunik kan. Iya. Upue lauak ka di sinan bajua, model cubadak bacucuak. Datak laman rumah urang tu, model cubadak masak bacucuak lauak, tamban pulau kadang-kadang ancak-ancak. Murah bana lauak tu nyo dibali, 200 piah tu, bajadi lagi, ya. Musim gambolo kalua tu. Kalau musim gambolo lauak ka murah. Banyak bali lauak tu. Jadi, yo dibuek gulai ka. Upue tabanyak lado giliang ka masuak. Wah, sudah, wak. Padeh nan lah urabi. Urang manjua Ajinomoto ndak ado doh. Garam kali, garam. Garam lai, kalau lado giliang kalau bagaram ah. Lado giliang kalau cukuik garam, dah. Iya. Jadi, yo, dipikia je, baa caro mailang padeh. Nak tamakan tiok lah, ado padeh bantuak, bantuak. Asam kandih lah, asam kandih. Awak ndak pernah mambuek gulai ka rumah. Ya. Ah, ndak pernah bantuak kuah sate pakai, eh. Wah, ditambah iyo, iyo padeh pula. Aduh. Murah ka. Ado gulo untuak mangopi pagi kan banyak dibali dek awak tu. Dimasuakan gulo ka dalam, eh. Santiang. Di-setel lah. Alah, ndak baa padeh lah, padeh lamak namonyo. Ya. Mangilan padeh tu lah suah tu, eh. Iya. Masak. Masak. Padiaan galagak lah, makampuah lauak ka. Bang, makan tangah hari lai. Tangah hari. Timbau, Bang. Wah, lamak sangaik sali ko buek gulai aja. Dan sakali ko nan purno gulai sapadeh nan lamak dan taso dan lamak sangaik aja. Ya. Habih lauak ka urang. Oh, lah, nah, nah banyak, nah banyak tadi. Habih. Ya. Habih dek bukan mano. Makan urang karajo tu agak 30 habih ah. Habih tu. Banyak tu, mandak. Banyak lah. Habih satalinang gadang, habih. Tingga kuah lai. Wah. Kuah ka dicaliak lauak urang tadi, ado di rumah lai, dibali lauak tadi, ah. Tu dibasiahan, masih barasiah, dimasuakan suok kuali ko. Ha. Ndak dimasak lah. Bapadia lah nyo. Beko hari lah ka patang hari diangek lah ko. Oh, iyo, iyo. Dimasak lah di sana. Tadi abuih, dimasak lai. Wah, tarudik ko hari pukua 4, wah, litak abuih sadang li, dah makan lah nyo, makan lah, kan. Iya. Makan yang tarudik ko. Awak mah tahu satu karambia, ya? Tak takana urang kecek ko, nak itu diambiak, ah. Iya. Rasa awak je ko ni. Kareh aku tadi ko aja. Hah? Kareh. Hah? Gulai, tadi kareh, tu. Tadi lunak, ya? Tadi rancak masak, aku nak masak dah. Oi, ko lun babuih lauak lah, matah aja, aja mureh dah. Iya. Oh, matah lauak lah. Tahu dah lah, tamakan dah aja. Tu lah habih dah. Dek lamak kuah, lauk kuah biasa pakai. Jadi lauak matah dia makan lalu dah. Padiah lah, nak. Gitu. Jadi kalau rancak manyitel kuah gulai sapadeh ko, padeh manih, padeh ko jo gulo. Pado penyedap rasa. Lalu lauak matah ka deh. Lalu lauak matah ka selalu deh. Ajinomoto, jan Ajinomoto lah, bali masuak gulo. Salah urang awak, mandak. Iyo, tu. Ari gulo supo nak Ajinomoto. Gulo, penyedap rasa gulo, iyo, rancak. Iyo, kan. Urang Jawa kan iyo dia gulo dia. Iyo gulo dia kan? Iyo, urang awak. Iyo gulo. Urang awak nak Ajinomoto ni. Iko baru mako sengsara membawa lamak, eh. Lamak. Jadi, memang dimakan tu, tu lamak. Makan habih deh. Habih deh. Kareh baa tu je. Hah? Alun bamasak lah dah mureh dah. Wah, alun masak lah tamakan. Dek lamak kuah tadi, yo. Iyo.